То, что ты сейчас ты... говоришь, то, что ты сейчас свободно говоришь, Дейрейс Халихон, абсолютная истина. Так, и это все шамялдык, элементарно. Вы обратно собираетесь делали что мировому бизнесу, чтобы ты привлек, да, какую-то либо бизнес на свою территорию, в конце концов, даже потому что ты ждут нахаш. Уйца общеправовой, полевой подписать цадой, никто демократично не будет у нас инвестировать. Она дочь, вы можете мне сказать, Катария, Саудовская Аравия, они там свою бошку под залог отдали. Монархия свою голову под залог отдает. Понимаете? А мы, когда права подписываем, мы говорим, если мы в случае нашей компании не будут неплатоспособны, да, мы на суде это обсудим, и мы возвратим вам ваши деньги. И маду и шады. Внимательно его слушайте, я вам еще раз говорю. Внимательно его слушайте. Потому что дальше делайте, что хотите. Да? Меня это уже волновать мало это будет. Это что, Звичайно? И душу, да? Вот там у нас две загвоздки. Армавал, говори свободное слово. Армавал. Новые новости. В Америке прошла террористические акты в 3-4 городах. Башня Трампа взорвали в Лас-Вегасе. Наезд на какой-то террорист. Еще там много чего-то. Бегущей волной написано. Итак, граждане-мусульмане, теперь готовьтесь. Война между кафирами заканчивается, сейчас вами займутся. Я вот всегда думал, почему в Америке заигрывают с исламом. Почему государственная мэрия на своих автобусах цитаты пророка ставит, все дела и тому подобное. Я вот всегда задумывался, заигрывать с исламом. А знаете почему? Потому что они вас не чухают вообще. Они вас даже вообще не боятся. Потому что в ясное писание лежит, которое можно изучить и понять, чем вы довольствуетесь в этой жизни. А когда ты знаешь, чем довольствуется человек, поиметь его, 5 минут делов. Да, они вас ни во что не ставят. Послушайте. Вот именно. Именно. Асют Акаба. Я тебя перебил. Асют Акаба. Не легче ли нам все свод правил царя записаны, прочитать изучить и их иметь по этим правилам, и воля отдать своим. Им навязывать свои какие-то правила, которые они вообще не чухают даже, Диетизмом занимаетесь, да, сажим методу лишь, сажим реалиях лишь, помял дальше. Можно построить экономические отношения с другими странами, если вы поставите монархию себе. Чтобы этот монарх знал, в случае невыполнения договоров, его трон слетит к чертовой матери с его башкой. Вот и царь залог лучше, это что, сдвижено? Для того, чтобы с ними торговали. Истинно. Если нет, вот если будет правление исламское государство, как наподобие Ирана, то это что, сдвижено? Вот тогда вы будете торговать только с теми, кто хочет, может с вами торговать, и все. Когда ты выкидываешься из конкурентной игры, когда тебе кто-то один или двое с тобой работают, ты уже не конкурентно способен. Блин, я вообще не понимаю, что мечаш ли что. Вы почему свои чувства или идеологии вперед толкаете? Важно деньги, да, где вы, как вы зарабатывать будете. Это нас намного важнее. В Европе из государственного дадешь мадуи. Из инструмент государственного мадез. Короче, совей уже надоело. Не выходи. Ты знаешь, сколько денег потерял, да, за это? Просто, да, то так, владу, что не надо. Да пойдут к чертовой матери, если честно. Давай шайтилка, арчишь, по барабану душе. Действительности, что там нахуй мяч, а Шухала, оказывается, обыкновенный Бейджсон, да, блин, там гуман пристрастится один, блин.
Сахум халхадяхан, идеология леваш. Бежсан лоза ищу. Бежсан лоза ищу. Он как у ребенка игрушку отними, он сразу с ума сходит. Вот так же и вы тоже. Вас чем-нибудь за обряд за день религиозно. Вот так же вы и дестабилизируетесь. Да? Вот. Люди, которые управляемы страстями, любыми какими-либо страстями, это что никогда в жизни не построит государство. Никогда в жизни ему этого не дадут. Я стыкал на реакции. В 20 лет умирают, блин, многие люди, блин, хоронят их в 70. Эрин и Алдакшин. Да, Сидор. Сегодняшняя наша тема – демократия и ее голос. Кто может сказать что-то? Последний, это вот это, Лайв, последний, это вот это, Сисер, говори, говори. Какие у тебя претензии, типа, Азбахбы облик свой полностью радикально поменяли, говорю, можно швах, Суном, но прекрасно, Сун, наоборот, вулф душоный. Он что ищет религиозный атрибутик, что я прекрасно понимаю, как вами управлять, и что вам говорить. Это что значит? Прекрасно, хорошо. Амма, дунян бахом, что дунян нет, любой печь, коман, ценя, встретиться, дича, бетте уже хатсон, милу. И цундела, бусул, радикальный, шага, и все вот это вот мнимая любовь, которая вам кажется, это что откуда но не ногти постоянно, типа, эндин делаешь, да, постоянно, что не да хочешь, я слышу, боже, смелый, ничего, мерзу, а потом какой-нибудь трэш происходит, это забрано, цагала, пел, шавайгар. Вы удивляетесь, вы задумывались, почему это происходит? А? Знаете почему? Потому что вот эта мнимая любовь, которая вам кажется, мнимая любовь, которая вам кажется, это только из-за страха. Это что? За что тебя, мразь, уважать? Понимаешь, о чем я говорю? За что просто? Он тебя знать не знает. За что он тебя уважать должен? Вот поэтому потом получайте. Вот поэтому потом цепная реакция. Да, не отрицаю, это участь трусов, да, которые в лицо не говорят. А вы этого просто понимать не можете. Шейбмейрхел и Терра, вы сравниваете каждого по себе. Вы бац, нах, и разный бывай нах. Они вам в лицо никогда не скажут. Да, они будут вам лебезить, лишь бы проблем с вами избежать. Но они это оскорбление, которое, да, унижаясь перед тобой, прочтили, они его не забывают. Это внутри них остается. И вот при первом же удобном случае, что он делает до цели. Сундел баз, югут вам багаж душу, югут вам, югут и анугаш душу. А если кто-то вам что-то помогал, это что, инсам ли едать, что вот сами даст. Если отдуй ба и шукса дуй. Я с тобой согласна. Вот вам и вся разгадка этой ситуации. Вот почему по цепной реакции они сразу начинают на нас нападать. Потому что у них образно мнимая любовь из-за страха. Это что озвучено? Вот и все. А страх это сопровождается унижением. А унижение, оно всегда агрессивно. Элементарно гумшик, да, цадим уайлеш, хотя бы шея уайляца, уайле хуш полнахик дитейшая. Знаете, что происходит? Из чрезмерной ревности к своей религии и к своему убеждению, вы сами делаете себе врага. Это бамбас бахсюк, да, целом. Ну, как всегда, или безняинсу, там, шуцанду, там, что ты там делаешь, бахон, это шадек, это прагматик, мосу, что я среди вас делаю, бахтус, это план, еще, тебя худя шуцакирша, азбаха верзал бас, да, ему дала бас, и сапоман, да, ну, говорю,
Они такой же вопрос могут и мне задать, говорю, что я среди вас тут делаю. Ну, шутку, говорю, сапоман, да, ночью матку. Именно вы, он говорит, нет, ты не можешь это отличие делать между мной. Я говорю, вот именно я могу, но человек, который мусульманином себя считает, в действительности ахлю сунна, вот он не может. И в конце концов они эту нетерпимость и проявили под конец. Любой теории объяснить докшондой, фаллик цаграм эхцагич, дегаш на улице, это что? Та религиозные предубеждения йоч. Кира цепуешься мерш, да, освободиться от таков. Это что? Хладнокровно, сберш нахсан, хладнокровно, да, без эмоций. Ой, лешец уман просто. Ты уматься дьёвнешь. Вот и все. Окажется мнимо, хорошо, окажется, что мнимо шариат будет. Окей, кяптор хадует. Покажите, аргуду, под какими законами вы требуете, чтобы мы жили. Хагайте, кяптор. Это не ответ для меня. Это что? Это для меня смех пашпал хаксан вахаем. Вот и уксун. Скоты. Просто объяснить довку заболчных порывшую. Они отвечают за будущее детей, которые еще не в состоянии разумно думать. Вот за это мы и бьемся. Вайкоман бейш, который лештал, наган юкалил бешпал. Чтоб назывались чеченцами, и чтоб шаймот мяш биц царь бахохали. Они еще малы, они не знают, но бакахалч $1 и хаттер до ичкерийский правление. $1 и хаттер вайгалур душу. Почему вы не смогли сохранить наше государство? Асихаттер делла шонзе. Ответьте ему на вопрос. Кто-нибудь есть? Ответьте ему на этот вопрос. Они просто думают, что любое преступление расследуется доводами, как и вера, в которую они верят, без никаких фактов. Но знаете, взрослые люди решают по закону, а именно гаяшей текст, контекст, шамялдык, свод правил, даядина, доша, и все свои преступления сводят к этому. Вы, наверное, не знаете, как это работает. Там просто свой формат, тут будет свой формат. Маша душок Масарга. У меня интернет, как всегда, китайский. Бех побилш Масара. Заз Маша йогал. Маш довол шумосо. Я буду как бы параллельно интернета. Заза это уже говори обидно ты доктор хазау детей вот саму Само виноват, это невозможно. Ты везде не надо накручивать. Все нормально, там нормально, здесь нормально. Чем больше площадок, тем лучше. Поэтому это самое. Царь Алгумда, царь Ишбац, Ишвасо, Массо, Вайбу. Это все мы. Дело не в том, Ламберт, дело не в том, что хокчу нормально вистхульш, этчу нормально вистхульш. Просто там другой формат. Здесь вот будет душевный, как вот мы всегда вайхабаршдуич, это снага политикуич, это снага рецептчуич. Там действительно такое все серьезное. Серьезные спикеры, там Адам, тоже полезный человек, крушит всех, Адам Эльчи Маршу.
Цундер, ишь, хазвай массо цанду, никто никому ничего не ущемляет, никаких прав. Поэтому, Ламберт, не наговаривай. Там тебя тоже любят. Тигах вистхил. Я обещал, серьезно, ребят, что я, вы рецепт, что вы короче, استمع das try so try miller literacy some agiri mustang sangira so legenda so tawas bashi tagdi was the try say na hudud da virtual sai doi makala bosh sai yu ko try to idwani we sisters dash doni dochi am и туда-сюда. И радио маршо группе цучуа больше мужской аудиторию. Це шейха баршду так массовист хлар низ цело цучуа задриши бяхкинах бу сам цучуа бяхкинах. Har площадке уйшу алхиетсон и та дохард ходохчхина زازي كشوشن قاستن بركل آل الوردسون سون بقدرشنو قاعدة لكن ساعات بيركراو إذا أخشى خضر إسرائيليات но по площадке та элер шуму дяхкан шум изначально эла и хохча шубахан доши анюсо хичус бизен бош хохчу йогы юха шулохша шудуйти оли йохша юксо ишт эдерас Да, сиду хандерис. Engam ledar ваятсон, ждинятсон, но я чувствую людей, уже я кезграятсон, примерно со стержнями боже алиген да, камел датсон, дит хучва айон, камел датсон, сюда сумхао, дела айон, заттам аташпар, то камел дон грамотно, дишка он, все сети, шедека, одним словом. И что, из таких людей надо создавать политические группы. مرق شعقولي نوش عدس بو كمان اخي انا جروب بيبو نوش عدس ساعات على قمع دي شو كان سيخويو تعالى بوس اخويو انت ممكن سن حلالة بيت دعت وقت ديت شو عدات ابراهيم دين توخر حويرزا اي تك العاقو زاير وتاحر واحد ويروق تسجل ده ويروق سون جروب يس ابراهيم دو قويسون اشابك دو قويسون سيريوزنس كايتي شو Când scuciu îți da, ți două când stau primen serios, da, gaita. Aderzeš, ne, e boga, uite, mai ies. Ne, e boga, bă. Păi păit boci bürş. Döyün știu. легенда тига кузова дуккухулш диктувай дистхулш массара пайд болван дистхлар тига бахит кузабах китак дуккухулш ван дик дуктак фланген илил фланген санхар Политики, лил и главный Все групп, молчат, мою, у и всех главный группу, сучваха из политики, хокко чваха там, например, может, фланген, я не знаю, лорду дать, конечно, югар групп, но из-за политических, и цоху элак дарит, у меня один شاي عجل طبعا примерно один дохватинок кучвах любой биеват قيش كشاخ أقول حو أدمين بيوات خبروس بريدك لا تغوات نوتشواح بريدك دعوت عاد حير ولا قوي سيت صلوا شوي كنتم بتيت عن جم успокоиться دايت نحجر عبيوش إبراهيم وبشي هو دبوسكات تندو وبشي سونتغا تسجن ده سون دعاية ой حزوالة تلا это كه ده والله يا زين просто огромное количество нах Да, Верю. Сидо. Макик бе аларо церцен связи ау вистхла я ирдая чо акату сограмито сунца асайн хум да босан хусайн хавуле коукер дия бо санги дер воз дорца бо азна абарат аш модел да восо انت фланги кан и флангу тоже самое хайо изган тербох вперед бо тай так ишмацаху сак хайти ховы شاء وتصلارة ولا شاء وجات وولش دادي كادش سير دي كادش جيش خزق ياتش ويست قولش كينا خزق ياتش ايتو تا خز مداتي تام بيرش مداتو يا سمقني غوش دات العش دات اس بريميرنا تسون ويقع يالخو ويسا قوق بريميرنا تا فلاينجي بي بارسي تاشي قوسا قوقو جوا تاع جروب دينا ليلوش ناقصونا ميتغا Девесху. ليلو اشتا يتغا صون يعني مسلو يمخو ولا حاجايتش
يا ينا أهلي ناخ شو بوق Velho, يا دعم بوقش ناخ يلوش أوقنا نستعمل بريميرنا يهينا ين Дерез. شارع إنت ما على جروب كنترولي Все واتس молчат, у شارع всех страх. سكوسكاتي هيتس ات شو أخلك إنت إيش تحلق دعيلر وتحرادي ومارشو إيش دويناش ديل إيش تقوان شيش успокоиться تديش هو يش تعوش راس خوني سوسوش هو غيل والله دات وشادرش دوق غيل ديل دا دوق فوقش دوي وانت ميش بيوتش غاس قبو هير بيوتشتان شيخيك حديش تار دا دي تار دا ديسنك حديش وي وبلوتك شو وي وعوش قيقو يوشون إذا تعقلاونا تل إيا تعقلاونا خبر سمدو سون ديات قطعة همناش انتريسا ناخد واحد انتا историш, любовный яиц. Не, это вообще не интересно. Сун сайн динак дуйсун, что сун сейга, дек гуш ду. Сонахи, хумма киса, не чач, киса, уктор шваце, не чат коса, не хумма сун сейга, дек ту, что сейга, дек мич ордер цахур. Сокуэланж дел ворук. Вообще мич ордер цахур. До такой степени догалят чум. Едик атеруяце, эрве. Цан, так примерно سوسم با تیسی نه هفت ولادو إبراهيم نقيه كان قيته هندو إز دقيق لدي بودت إساس دوات تيتا سو استلون خد عقل يعنون أس سبو سو ديكن تو ديل دعوات سو يوخ بيوخمو دنيا تسع بس ناخد ديكن صغيرت سون سي جيزنا ديكن خياتوات سون سو تخمسي كوندن وأن بعضو بيختو نعدوش خارتو تياني إسا ورهد داس يعني يتحق شرشاري ناح كيش سجن سون رازن تخيلوشيات سون سنتين إنك تشدت إذا سجن إدي شر حقيقة يشوف سجوا بال يزني بيركوش أشوفه إيدوك نيسو دعوتي سوقولناش ديلور إبراهيم أنت آخر ما بو فلاينج أنت آخر ما بو قيش أنت آخر ما بو نيسو يا ريال قمال دوش просто ويجا تان Дать депутат, бать у нас, делаю, бать чё, простой, нахбу, по крайней мере, блин, сомбу, я вообще не понимаю, что... депутат, бать. يعني خلصهم يقعدوا В любом случае, там примерно сум политически, он ду и да هديت الخيتك إذا تصحوا ونوشي شوي يشتغل سواء ساعة سونم سلا تام برموا هر دنيا ميادو ولا بل هنگي تابيك بو كيوك شوقنگر وجوك تان ما تانجي شنجير عم يقاسش سياح نتسا يوم سينياح قنقص وايش دقزا وهربوا على لو شوم سيسا ورسو كي هم دنا تاكي تاع حاجكينا قاريت ما تسوي ساعة واخر او تدوش براسقي بو هرسانتي عيتن يرش دين دقدع شو كديره وار دنيا شمال وش هي دنيا دوكنا وش دينا بلا تعبر بلا بيسنا تهرش بچاك يا لوكش بلا ايش دعبر زمينو باقلوكش بوي ديل وزورير بوغران بات فور بوغ كتر بات داجة إيهم كارقا ميالدو يا أزدعاج كيتش واتي تاك فمشادو تاك بيدواش تاقيت ساستراني نادو يتشنغ لدو ما ديزي دالا هو بوغ سيوكي هو سيوكي إبراهيم دوكا بيسون ديل دعا بيزاق هون داچه son وش خينا بيرو son وش خينا son بيرو چه по группе چن so плачено состояние وson yüzün просто so хайрвалир отсал хаскиятда свободно камелдаш нахешда so чуаца бу камелдаш хаскиеч ёсо цауи кечда цока да давал атия son отсен дünsa дуклиес бу план чумел кылдык إفلان جلا يميل أنت ولا يبيع واتسون بقدك دويشوا وي الصناع وستو سبرات تو سيسترا يشادك دوكساي بقدك دويشوا ديل رئيس خوي الويستالي ترى غدو غرنا Дерез حونا خليو. ديل رئيس خوي ريال نشت سوالات خذ وشل يعني كان ذكر خسبيته ديل دعاقيتك
Флайнг, я так понимаю, что как и раньше будет, да, вещать канал, просто если надо будет Да, ссылку. мукла. Да, Мгм. мукла. Дикто. Алхамдулилlah. Дикто чё. есть шея кое круглые сутки. Да, я это есть флайнг, только жесткий закон, чудовой тут есть. Не надо, это пример, что я еще. Даться гойти, нахам, примерность, даться гойти. Цаухсак, цаля. Маха диться, видишь, ну, عندك حق يا أخوي يلا. بس هيخش ده شويات عن هو دقه. Да, мукла. كل صوت كده عوارقه وأنت عوارو إبراهيم عوارو صونا مش بيحكي قصية ده ضعفيتك صون مش مواست باتس ده منين إيش رازنا يدخل أو мне они не враги. Мне они не близкие там друзья, ну да, все-таки только это из гамаят еще что постоянно лина бусы камен штеш аж рукай мадой تون خاص يتردوش كنت واخد شبه عارش تون تقدر واخد لا مش حبه كتير لا ده دوا لا أقسم برتاح ماله يدقسم أجر جلاون دي إجلارن لارن بوي جلاون لارن وقت قوي شو اتسان شنقة من وتاس وقت قمر دنيا لا هجم عيني لا هم مدى سوليا يا أنتي اللي أنتي لدرك أنتوات Son единственное, что он хаски что как вот так бо дерзостью из хаски он остальное день деется он бада где تعال دات حاجة ودوت صاحين دات любой компьютер تتلقي عشان ليست شاغويتش أتاك дерзостью уже шахагович مور شاملو شاحين مدعويتش иди цара уже дерзостью есть уже мэр Сонда и отсумну что привлекает форс он дальше сот я хучулах лайнг цаня ките сот я хучулах цан саган كان لم يسك أرى لا توج ولا تنتهي كنتي ولا صوت أخوت شو سك بر أقونا كان توي видно толден кито сон كده عدل качество я не знаю сон близкий войш كان تواتسис вот так сон حدا وجدو هندوي отсос можно привлекать то что он да сон дюна сон гуш дуй и хаски тар сон отсумно вообще дахове аркете дюна до كان تواتс шнуксе бер мы бер признать то вес но только характер того идут он угор водит делдаду уж там красавчик бог ты аж подует черту царь das лично я халка уч я Ибраим إيش شين ميركل جين ساوس يمو إنترنت شو داس بولا تن دوكمنت تاع بوردون إيش خايت بيش بوت أنا فلان ديل دو أدوني بق في جروب خايت إيش أنا بس اتسمجتنا تشوح مدور Mogu isto neću moći. A spod meni, napan. Ne isto što da ne. No ne su to šbeš bacano. Pogledam krato. إيش دك ويغمل دولهم ناخذ أوكي ها ونيا موتو شو هم موتو تصحوا در الدنيا تملوا спецслужбшен خشوا давно уже хочу бермел ду يو شادك هميش أو أميتر متقلع الله يوش أشو هيوز بيري هم شوش ناخ بيروش إرازنا كنا Не وش чашь ли что? То ли شو канал ты шма веруем Табер تعدوش هاي политический групп تقبل يوخي ياها ما تقدر تشوح تان مليار واتسان قبش аж закончил, что просто хитер ладуш, да, два хитер, что ладуш, наслаждаться дур, это четко дуя раском, это инзагуч. Все соответствуешь. Поя лаки, миллер, я вожи лаки, я лаши, хум хадуч. Вот и ером по-настоящему, تعدوا داروني. это هو قلده قرق, القسم شوشي. Они вообще администратор, что не один рш. Гергер барал тут ешбат сада уже яцис демократии. Уже яцис демократии. Все. Это не пахнет никакой демократией.
уже все. И уз без малю. Не демократиш, и что лшец. أنا راديو مارشو أرى ما كده باي قي سيئات يشقوا كنال أو عوس بيرو خلة دو كنال اشتغل نصو أسنا ونايسة بوخ كده باي تشوع لوزان دوسون شو شادر ورشاء يا تر حالة سايتسجع مرز دل دوسون شو تعق وشوال وي خلوال عايزك أوش يتردوش تغرسونا مساعد أشون دالش говорит صناخل ديكا وات يقوجا وات قيل ناخ بويسون فلاينج ليتشنا ملش بوقو شي ناخ تشوع رازن ترشي هذين غرا قوشوا عم سق مخلي جرجر ناخ ديش شوي خلا دي ناخ شوي شيتش بير خلا سوازي قرص بويش болчерт Суна дойсе личный цацу, умна штер, хадюч, то ну это не мое дело. Савиц хочуа. Сун сейн динак дугуш раскиш. Ты там был, ночью бубочай. Хин свой цах дештек дугуш. Хит тибюсал. Ты вик прик атави гацер. Хош прихочи, чуа интеде, чуа штур болтетеш, ашю. وش ما بيشير ما بو اهتن شين دين دوق دعبا سنتي دينا بتاع داخل مدو عادي تيش يا تنسالي لو شو توكي توكي على عتدي اشتغل ملي شين قصك حالوتي تليفون تيسنر على يوقي تليفون تي حاجه دواء والهرشلان جويون جو هرشلان وخر هر ديدون تعطي يازدي كوكا سوقوالنش ديل ور يازدق ملك وقونا وبوتو اسما يازنا ملك وقونا اوتشو اشيش متر دي ماش بر اتسارع عدوده شواطي كيات ورزر وقتي بور فانا قط يازدي اشترك كوكش مش دويش قوان خل قارق امال يريو بردوش قوان يهونيا دينجي والله بالله يات اسعيوت ما حكومة باتسكون دور دوش متت يوقع اس ايسا دا دوقعي باتسكون شد وشها اسايك قالك سوقوالناش ديلور از دادل دوكومنت كيو جازور مدوع ما مينتم عشنير خلوك شياتا الدنيا ميلدو ديانا خشوش قوان خشوش والله يات ويجان دعيرة يا دعيا نما دي تقوان خشوش أولا سوون يتن كيجين سون كل وارما واتشو تسع بيرسل عدوين سون نيت بنا سون سون لا دو حال ولا لا دعسو دعير ولا حما تصدوق شو سون غشو دوغر دوتي ديل دوغر يدوق شو دونا أسدونا دات سوى دات أسبقادونا دو تبايا قون قدو تبايا ونانيت تخاتش السيوتي وشلوي تيخا ميرنا تقل سويخ نو اش ديش دو دقيقة مينا شلوي اسبروشين داش تاني هم دوتي داقويتكم خاطو قاع مع هاندو اقدي اوابشي سيقل ايحتو يلا نيدو انترنت شو اخو شوني عادين زوني خلي حسن زوني خلي حقيل شو بيو زوني تشق بالله بنا أمتي بالله ناخ شتانا بو اتبشتوام بيرشتان هو يتصاح بنت ام شو سوبر كنتش بير اربيس بيرش بنقط وام قيت يلا يتقشو قاعدشلو ترجع تونا دونا أخوزا دونا دات اتساد عد واقع بات سكوند تشع وزن هون عادين عرقت تنولي هون يوغي تريش بات دير وزو أبو حدينا عونا عباور الدينا يوغي تريش حسون مخي القونة غلو تسكي القونة استكبرش يغوليا أمال شيشو بوست سلون أخوي شما وي بيحش يقونة أول أسحقون خدادة شو مت يوقع بات سكوند هاي بات سكوند دوقعي دادي دوي هيت شاي قون خلص هيت شاي ميرل شيت يشاي واحد يوتسر دوش أو شاي بيرش نوقع درس كاشي مولتين شو علو شاي شو يتشو تقولناش ديل وردات ويتصاح تمام هم دو والله خوشات شو إنزري دوينا ديتن بول ناخ بوي فلانك والله قرباتش تبديتش كات امشدش سون سوخيلا تشينت اميح سبيرو تمام جيم بير درسو 12 лет ترويتو ام уже 18-19 лет ونشاد دق نقطة تواب حبينا غا سينا غا ميليد غا ميشا عوغ الله غا إبراهيم شات أمتي أحلو بوي
ملوش позиция خلا حق شانس ونقول مش عم يتاخل يحين بدرس دلين ياخل 5 سكوند اسقط واحد وصور هنا قاعدين جماعة شليلوش وغبيش هنا عامين قاعدين بقى كسوات تتسدل هنا ياخل ما تؤنا ديونال تؤنا كدك تؤنا إدي تساتو شمت بو ديونال يوش مت بو دنيانشو ما سمت يا سوبر مواد صو أنت ما مواد hiç şey bıdlata hiç şey on kıl şey kisna dit çünkü on kıl что бац на хибер идея şey овони кул все радио маршо группа хочу яли фуju цагаас ну цашнир ха яли юкити вот что дасати здесь вот саасат дасат оле там прямо лам целей там примерно ناخل حلقة إيقاع عيرنا وقتين غوي شكا ترتلو ويخ سامي قولنا примерно планк та правильно приходу дедови та худуй هم دات просто это обебарсу малер на хоушна ше приходуш аж на бук тагайт уже департамент госдепартамент тагайт киек дагойч كي ناقيت بيت يا يالج تو مستقل شو سرازو إبراهيم دعوة سو دعورون كيفك دعورون هو تقون خدو ناخ بالسربة تسير حيث خدوهم 5 سكوند غوردو تقون خد سو خاو مش وردو سو دو قون خجينا سوق هاو سات بيش سوق يا إبراهيم دعوة سبيش ربوش بول نا بوي بيلخ بيلخ büyük şey diyor. İyi diyor. Haydi diyor atın abok do asbu. İş تيهم شيء شو تقولنا جديل وريات просто شو جيت أخري أردو قصص بس ألا شو جيت أصلا شو جيت أول صعدة وات شو شاير شو شنو يشهد شو يش أباك تايس تيل شو كا يكش بعد إموند Они подстроятся, дешь луком подстроится, дешь луком подстроится, дешь. Ише. أسأل دوش إلا تون أسأل ما ديز. قداسيتي ساتيوعي. أتأحمى بويس أنا كم ده تليفون تمشي على ونعرض تون كالسميري يعني. دا يستول أتو أجن ده ترى يكش. فقر هيستا شو كنت أكرر ده يكش. أنا تلقوش لуком تلقوش. أيش تيسات بيت لبتيم ديستيكتو لروي إيشه. Держаться от биржи, там ще биржу бу йомет, а соук бирж, а я это сюрек номер. Каст ордон, что задчsen кастом одел. Алло, Ибраим, что да бы группа студа, я мой есть группа ирон, он ты одна хютер, бон сотни, тысячами кенти. Хютер батон, Ибраим, он хютер батон, вас вы бауз элла, бауз. شو بدوش ده شو توقع خوي بيجي واحد ديبارتمنت مش عبيت صداتهم ديبارتمنتي توت احيتي تاين نوخشت احيتي خوي واش يوتسك يوانا بيرس ناقا شيسا تشرت احيل نه ترقم يولي انا شاش odun مش ملك مش حشو يوغي ببديلر شلوكي ام تعاو ساساتيش يرسن يعبر ده مرازش بلا تعبولي شون يا دونا غيو تاغا يا بيرتا غيو تاغا يا غيل غيو تاغا ويسا كاميريا تولك بعوز علاقة سو جاي حدو جروب ياك هذا حلوة تعجيب نورمال ده يزك دوشونه انت شي غوق دوشو شدا بد نقع شو بين ويست طلب سو دين دوش ايه داول حدين دين ديت سو شي بوال بيش بوساجي شيشي بوال دقيق داولي اتحب وبيل احرب وبيل وشيكوغل هو انشليش يا بيش سنة جيلة يلي تعا بوليتيك يسبو بريدوش هو بوليتيك ومش عارف بوليتيك مش عارف طبعا هو الصناعات بريطانسكي قيد عبو بود نشتاق وكميرا وبوليتيك مش عارف تعا يوقس يوم كتاع هم تخر حلق برسار ويلقي يالشن سونج او نيسقي تري تو تو بالما دوقس الله ابراهيم اوبشي تو عاش ما سيرغ وانا تعا دوجين يو قمن
أسألش دادري برسل أسألش دادي تسأل نأبرد نظاميات كلها استاك دعيت مديزي عقواز لو شرعنا نصحوك جيتنا تري إنت بروست بلطلوجيا دلع بلطلوجيا عم دلع نوختي شوي حقوية سريعات صنون ده سجع بو أدينا تساتوني عدين بيتنا تستيسش ورجان مساج هتصول هتصعدواش على لب دين دعوة خير ما دعوة دين دعوة خير هو يسيت روح عودهم просто выносить это ديش туда كل что ناخ بيل قمة ده دعاء يدنا سويسا ده لا دنينا وتاري قمة ده كان ناخ بيل بيسمايلي كشترتنا بل بيتش عشبه ودين يا قوة دعبو ودين ده اختو بوعة هاربة ناخ تاني عدوق دين دع عمو دوق دين دع هو دوق دين حقصه هو يدين دع داقت هاربة واش انتي تو ان سكايب على الوترنا 5 سكوند إيش تدوق دين دوق قردات وبشي إيش تعسب وشين لا دين شيء وقت توصل دين دا دوق ونيا دين عليوي وجوي وتعدوش لا شقق قلت شو بريكوش يه بيرو سن بريكو تو مت باتسون تدات خلق بول شبويت عن جود وكيتك والله بالله يتق خشوين ولا إبراهيم إشتعل تنجيازي إشتعهم مش ديس неприлично все-таки وقتك ما هو سو جات هو غزنية سانشو سو ميلو سا ментально все равно تا уважение мою су сагица это жизнь отцом تصدق не подобаешь камеры на вот отцом и дуа вайтек бат но сум примерно том витан сум табек ратан закон табек шарч قون خشين تحت وستقوي تحلقة بعد политика قي هما طوق وستقوي على وقت تنسانا نديك الدعوة وستقى إبز تسلي اليوم إبز يوي تسلي اليوم تا политик شبه وشمل بسيل هم تاعون تيتر علو تاع شوية شع علو شوية شع تكتر ناخون كل شبر تاعون كي بير توم يلدين يشبر خشي إلى يوش بلطلو جيشوش شا أفريقيا زهدينك دوي شا شي صلبات أفريقيا زهدينك شا ديش والدي إيش ليدر هولي شا ده باي خيرون خيلا ما يس جروب خير تسايويت خير دوكم شتايل قياس من وردنا خير جاز خير ميال ياز ديش إبراهيم تشو أدو ديشنش فقولناش ديلور إبراهيم اسم إبراهيم ميلا هم إيلا ديلا إبراهيم هرقم يلا دشار أنا أخبر شو تصلّي لقي شو تصلّي لقي هرا بيه دات فنشون هو أشي يلا مش بيه تبيو أنتي وتشون تكذب أنتي ما واحد وبشي تعال ديك دوش على ديش بوقك بيرو أنتي بوش عشرة إيش ما تأخذ ناق واستي كده دعتم ده موجود أنا خير ما دات طب يلا عمل يلا زودا أسرچنا уважать снос та не подобающих هم сон то что да стовар за догдат işte kuma уеду yok суду дела а yerden из уже коч var мацицун да то вообще это эмоции та элла сюну я смогу простить ее дела yok суду кыз но Легенд, если выяснять отношения, во-первых, Ханна Яц, это Ханновой, мы больше подводим итоги. Пусть Ибраим свою нишу несет. Хохча вистхала массу максимально дух пугальштик несет, да, не, хонис сахет из-за политической группы, из-за ресурс сахельч, наца политика, ресурс, ахинс, дукунах при бахке ресурсов, когда нет, это на уровне онлайн общения, да, что из гушмадейз, ну, что-то дострельнет бог, а что сейчас только это начало. Гуштат везде очень слабо все. Но ну, как бы оценивать их мы еще, ну, смысла я не вижу. Цадище гушмадей, царство гамасма, что все очень, ну, очень слабой позиции. Бахана
صح داتسون أسيت إشتامدر بق دك داعش سوسراز بجرمي بير سهوما يوتس جير سوشنير إير بايد بوتشوما إير أسيت بايد بوتشوم داتسر ديسنا سين إنا دق بيز بارس كي هما تبا سانتي أحوات كيدك دا просто напросто сом витан сошнир шади калитата инзере бёш кенте буйцига сотни тысячами ты юкш бат بوخرچه یو بهت تسگوی تاگایت دیز خوشو زم یو تایولیل پونیا امین عدینک گوز ده پونیا گوز ده پوساشه گوز ده پسشه تاگایت ویزیا کنسو عباخر ما هیچ ای حزمیت تی عباخر ما ستو обухтан маять и тюки и конгос де пуш ашу козло шуду все тагайт мадис анахан в любом случае забалтологиш ежвагар или это просто так это инчату демократуни один кале чу балкат янбих юм доч или есть основа на этом реально кадом боша вагар за тобой люди не пойдут ищется политик ищется дом елки зеленые السنة تعدو باخر قيد ما باتي تعمو اير ما دوش يحولها ميشادو حاجة يتان قوازلو شو ما دو ناقص وشدين عبوسة روم دو شوية تعدو بو شو постоянно حولها حاجة يتان تقول ايه حويتو ناش حاجة يتان تعبوك ما بيز حاجة يتناخن فهرا دو هرتا برنامج يهرا دو واي شاق دالع هرهم دعوت تردوش دو حاجة يتديش دو قاداخن دقيق داديش داتي دقق أمارس ده شيء بلتاتلش باغ هي تشاج شو ما باغر ناخليه بتصغيرش ناخليه تصلا وجه يستو تصليلو ناخ يسوغا ليلو باس ناخ سوجه عدولي ناخ انت امشكي نا شورت ونشكي نا قدق قوش عشبو ناخ ديت بشلات اتارع بير حالاتنا берен швор огромное количество информации قص берен тан примерно цунхенер волчана сун цахукшелла умножду тан вок саган санумга قص берен بعامو شما با تسلا وان تا شين каналин та хую цахуч умшли لقير وعامو مش مدات ادمش عام عملات مدد عار ولا بيري قاطعت بير وديت كون بروست خاطيات شو умнش популярности есть больше тербу, нежели политика там Чечня. Солнце харфулили. شقو ألب عمير الآخر هنا تعاون عادين وز بالقشو آخرين هنا قيقة هو قيقوش ودعوالات يوتيوب بيزن لاكش قيت قشو عادين سا هين تيوتشر همناش صورة دو كتيري هون قاعدين كتيري عادي الله بوش شو غيرش تعود عيالا بوش يعني ده هيتس بيتسغين دورم سو إيش شقي بيردوش عاميناس يوم شكل عود ولا يلسل يش دنيا ميادو عامين ده درقي هرقان قوان قوالات هو يوتصو ليلا تندر باس بوشو ديوشتو دقوم نشدو بيرش ناخن خوك شوم نشدو جيسة تسيو чисто غاسق громит побьешь бу сильнейшим образом غاسق громит побьешь كده داتس واي مواصل غاسق بو واي ده صوشي مواصل غاسق بو تاروي ديقنا ماسي دع اوا только громит русских تان لتا تارن دوك والخيل في تان دوك والخيل دقيقة تان دوك والخيل شادك دق تان دوك والخيل حيث عمي داخل هما حداك دوك والخيل تارجر سوغر داخل مخيل سو حسن يقوه كيت يا سوما جايتان دونا جايت شورت مت بوكون سومو مصو اورا غاسق شندو عقيل غاسق بوي ويهلك ديش حبوش بو هماسي بعشرة هنسا بو هنس بريكاز دالله هوني عادين ديه تير بيرش تعديقنا أشيت على الجروب شوية بريكواتو عند عيا باركن دعوي بريستايتي باركن دعويقنا قينز داتس وجي دعويقنا أيضا ممكن دو تاعهم اللي هما دوج بريستايتين زودين تاعهم عندين ناركوتيك شي يشبور وإي أجريجات شي يم دقاق ديس إي عقول شو أجريجات يتسمانيس دقاق وياون وش دوي خيرت دوي أسي أومات شو دعوي تعوي يتسوشو
تجواتك إيش بقى تعويتا منطقة تقمن ديت أخيوي بوليتيك دوينا خريستوشة تسومان تصدق تيدو لكن главное تتعني يتي мнение в качарку собор эс Ламберг циргу эдертиш Руслан шбистолита Мария. يلا أخوتي بيس свободно قمن ديت والله لا حق هتقول ده الوضع Точно. كلت قويت طلع ساقطوا يعني شد واش لا قيس طول وقت شيء ده Церни, حق طوال العويس تخليتشن تو كمان легенд, بيس تخليت согласна. أعبو Легенд, собордян, тухла. Что же согласна, да, шху эрдер. Мы вообще-то итоги подводили, вот конец года, что шунхуэлхит. Начало нового. Да, ну-ка, хорошее мнение. К чему пришли, куда идем? Я первый раз здесь. Первый раз, так. Хорошее пожелаешь. С новым счастьем, с Новым годом. Хорошее пожелание. Ну вот. Точка. خیلی Дистрелишь, خدا دعنا قول كل توی ثانية أيه وقت تشتري سابال بباشون كذا شورت إنترست نما دوت سردون كذا Айс خزق кост, يدون да. Шилка. بكا وما دعسا قواس ترهيت تعيول وريو شو ده الموضوع أنت بكاش سا يم سايقو خزا ليرس تشويل شكيزا أسخاش تهما تسابو أساين هما داما تسابو خيس نفسي تديل دا تسابو Сухие бог 24 стыдно. Весела точка. 24 часа. Регладируем, ты без утра. كان ترى حقوق تديزون سيغلادية تديزون حصول ناقوس تبيز قارئ والقان لم نخشي شو حملوا سوي نخشي كانتو حملو خدنا على شكرا. ده حملو نقطة باش تقول вот إيش نخشي بيشتا كانت سوق ده خود خي ملك الويش ويش أبي تاع تاريخ الويش ما تسو اللي هو تاع تاريخ بيزي تو بردي أساس تليفون تو hangi دراسة في الميلو الدنيا انت وانت أكترتي إيش بيزي ده أولو تاع زوني هو تسك تاع الله هاي Легенд, أكترتي вистрелитай, واسطة освободиться. Вистрелитай. تعالوا تو جيت قملت شاكل عبرت ويستلا وتوا من يعدين من يعدين يا صبري بيقر و تعبوا اشتقسون Ой, дука не очень длится, вот так вот не надо. Я хочу мягко, с уважением относитесь друг к другу. عليا ناقص. Вистрела точка, вистрела. Я, в принципе, все сказал. فرغت هاي سأدوش هاي شيء سكامور حتى يو هاي تعال هم داتا هاي هم دوش أخير وقت سخيت سونو دات شو هو يقوم ويتا سويتا حبال بلا سويت بال مبو عبوي سون ديكا هو سون ووت إدي أشخال خيتر داريهم وانت إدي أسخيتا هاي شو ودي أشخال خيتر داريهم وبلا شو ودي أشخال خيتر داريهم ودي أن عاشو حق سوق تيتي شي دونو يتصديز خل دا حق يشقمي على ديز هاي خل ديك آلا أورتا قومت تاسون إيش تغيت ويش تغيت وش فاس هاي ماني все برделта, все برделta. Не все те عادي ولا زودريك دايت واشنطن قمع. تويست خلا وجي شوارت قمع لنا زوتشن دايتوي.
غدوغش عشتر وزا فديست خليش عاديتا يشي شادك ديت نير كوتشو عخشو بيرتع ايتشون دا ماشي Berta hebdu глупо вопрос целуш, ата. Сохеру Berta. Стай ас, например, не анахи глупо умма цагват. Со чат чувени элементарно просто. Сайн умма цадиз чумели шакрут даует. Пыладиурица ола, садиурица ола. Зачем мне это говорить даже? Я аккуратно ухожу. Если мне нравится, остаюсь. Сайк амиалдеш, нахат сам. Хазлюйца, ирчтуйца. يتوشتا أشوف نيو أشوف موري هاي ده قاعد ده كنت سون هرق يجون ديلا هر إيش تجمع خدروش ده حقوش أقام يتصدز مواسيو هاي فرقة ويست بقوا يوقع يو سيات وي مستيرا في يوقع ده مقسم سيات من بيش بورو مسيستا شندو عالويو وبعد شندو عالويو هنا وي غاسقي روسكي عالويو سبحان الله зачем-то Duaca čemi čečenstvo hajak formajati u egrada jakan leć moju. Da je hajak duhal već, tani duhal cavolo. Hake raju no čeću. Jesake raju. pacifistov Da? su pacifistov Ihun bod. am diyandeşler Personas bijekšpeš keću, hajališ moju, da ona bijekšpeš. No серьезно vela. Prihod tu jim bijekš da haoš. Da jim hoqa mali waqir terso çuma gayr tamrat. Menschland Marsha و تصعني دو عالخي زعتادي تشير مدات سندلا وينوغتي تشوي وين يدا تاسون اشتا هو جان عامر يا سونسا قدي شوهردو نسامنو ابدين يعني خير تعوشي شاشين شاوي غيره تعوش واسا خوشي عامر ذات